Arestado dagiti dua a lalaki iti agduma nga kaso ti ili a kawayan. Naglabsing ni Alan Sotelo I. Kitebis, 29 ti tawen na, nga agnaid iti barangay Nagilian iti natakamat metla nga ili. Iti kaso nga estapa iti dati nga pagtartarbakwan na. Nga inisyo ni Honorable Acting Presiding Judge Nida Alejandro iti RTC Branch 20 iti Siyudad Tibigan. Nagturong manen dagiti kaming iti kapulisan iti ili a kawayan iti natakamat nga barangay. Tapno kemegen ni Francisco Querubin Jr. I. Abarrientos, 55 ti tawen na, nga adan iti kaso a murder nga inisyo metlang iti nasao nga hukom. Idi malam iti 18 ti nga bulan nawat mi iti warrant of arrest dagitoy nga tattao. Ket daydi met lang apaman nga nawat mi kinsayang kat mi iti operation kanyada. Ket successful met ti panangtuloy mi kanyada. Saan met akto met ida nga na akto mi met ida nga kwan na encuentro nawam met ti kansada nga umiwas kada kami iso nga voluntaryo nga na insubmit dati bagbagidan ta inpakita mi met iti kopya iti warrant of arrest kanyada. Sigon ti impormasyon ko ket ni Alan Sotelo naging kaso na dito idi empleyado pa isuna ti RQC. Ket ni met Francisco Querubin Jr. Nagkakaso idi narami dito nga kaso na idi during the election period idi May 9 last not the barangay before the barangay PNSK election. Maikan iti temporaryo nga wayawaya ni Sotelo, babaen iti pinagpiansa na iti 40,000. Ket ni Met Querubin ket agpiansa iti 60,000. Ken pinasinggedan pay iti natakamat nga opisyal nga agtultuloy latta ti pinagpatong palda iti linik kental na. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.